West Karbi Anglong District a Hempi Hamren Rong Sopialong Kedam Tang Pai Pai ni Pai Kethom Arni Pen ni Pai Po Arni Pen ni Thoma Pa Haphan Choche Jun Jepen Kachesong Padopon. Bangso kachesong ahut 125 amendment along kedo larpon pe pulote pachunang ni article 244A pachun serak nang jipu pendang lok kadokabe son kepa puthaksi kachesong asai dengpon. Bangso kachesong ahut 125 amendment larpon pe pulote pachunang ni panchayat aron pen KAC election padonang ni lapen MOS 2021 aklos 2.3 lapen 2.9 paprai nang jipusi ke hang padopon APHLC kachesong ke inglong aso khe angpong ron thama kachitur nang jia phankali bonta inglong aso khe do ana pharmansi kachesong pipusi lamthi thanpon rinti 1953 Assam Land and Revenue Regulation and Law for Karbi Anglong hala ended law hala clause 2 section 2 along pulo Assam government means the autonomous council kupulo autonomous council of Karbi Anglong and deputy commissioner means revenue officer pulo non revenue officer ke appoint pede revenue officer account ke EM revenue si claim bom lokente age hala autonomous council ke like government of Assam lo ateng lo kente aja kong do kok lo ke anda lang litung pilo ki un edet nang po ange hala o tuliram rong hang pen himanto bisar sarpa ke musu solo putimati kopya polo pulis tanang lo lepu pulis naga lo hala naga man ni to man ki plung hot an pulis long le wanchat rong pang thir long Karbi to man ki plung hot an pulis nang lo chot non bihari tum hadak dokok lo ba utor borbil long e bongali tum dokok lo hala tum han eviction ji puke pulis tanang toy dunde labang so Assam government atu la son kam ge la sot apotsi nilitum ke dak ke dolo la tum la son vi rong aposi je itum autonomous state long lok le tik ke pulis ta itum rideng avedat ko la non chahan na bang non anta ari munpo jipik lang bom lapen kad mane Karbi Anglong arat ang SMS CM panta ari munpo jipik lang lo kasi itu malang diputat lang hoy tapi pono tang te pinier ni piko silang de lang ding alang ngitum CM atum FIR tapi hai he ni lang non he po an alang li ka durbol di muna chohana pan FIR tapi hai he ange hala sarthi phangcho long leta hala ke high court order dolo hala anta eviction hai he lake kra tum bangke alang litum ne lipan ne li alang litum la son kaning jet det bangke constitutional aronai langu edet ma posin li matha athema halada yong se amendment long lok lotang te litum a 60 dul masitake aja kong masidam ji ko lage chini pamelo lang litum ta state election commission long si tum election ke conduct aja kong da dam ji ko voter list ke semar pen chenglok la hai delimitation ke semaran ta hadak sidam et litum sila hai ja kong lang litum chini de rong asara me thang mata to son ma 60 ja kong chini ne blotang te lake mang memel asne tum ipil karatum hanta apordo lang non 3 member committee tum Karbi Anglong wang visita Assam wang lang halabang suhut alang litum dame grievances pima ke chokchi an pakeng dini pa churol tu claim dum bo sining kelo lapen Karbi Anglong kami non kapre political asong tum antame labang so amendment long maga kelar nei pai ki make opposition sini tu neglong lalu ke papas rek nei bukan non maga chon pro lage BJP anal BJP atum ke lage bongo sena tu RSS tum ki toya kam lo polak roidun wek lo lage lalu Kachesong ahut India President aphan panongsi West Karbi Anglong Deputy Commissioner Arideng along pinpur aloh epak pajir dang News report CMTSO KTV News